Se, an istor zo echu? Ya. Oh, a ra, se a ra aon din. N'eus ket da, da, d'ober aon din ivez, hein. Allez, da gousket. Mouah. Mouah. Kousket mat, Maxime ha Roger. Ah, bremañ gall a ran mont da gousket. Mammig, me zo vont da gousket. Ya, ur pok mar plij. Ah, mammig. Mouah. Kousket mat. Oh, me zo vont da... Non. Me zo vont da prientiñ an asiedoù. Ya, mammig. Le guédé, ya. N'eus ket ken? Ya. Dilugede. Ah. Oh, ar gouloù. Ah, ne welan ditra. Aïe, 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 ma benn. Oh, mat eo. Hag ar mammig hag ar vamm oa ober ar oa o renkañ, oa o lakaat an asiedoù war an daol. An asiedoù, an asiedoù, an asiedoù. An asied amañ. Ah, me zo vont da gousket. Ah. Pa e oa an noz. Oh, kousket 'm eus mat. Ah, me zo vont da lakaat un asied ivez eviton peogwir 'm eus ket debret gant ma vugale. Hop. Da zad zo... Oh, oh, Jackson! Te zo vont... Oh, Jackson zo vont er gêr hiziv. Oh, Jackson. Eh oh, Maxime, Roger, ret eo mont er skol hiziv. Ar skol? Ya, er maternel. Ha Maxime ha Roger zo vont gant Camille. Me ne zo vont ni zo ne ne welan ket Camille er c'hlas? Ah nann. Nann, nann, nann. Ne wele ket Camille. Oh, n'eo ket just. Ah bah ya, hein. Me zo vont da lâr da Camille. Ya, ha ni zo vont da gemer Ar ya ya, komprenet 'm eus. Da gemer traoù evit debriñ. Bon, bah, ni zo vont o tigare. A yaou! A yaou! Deus ket roet. Me 'm eus ket graet a-ratozh. Ba me ivez! Oui. N'out ket jentil. Petra emaon o vont da zebriñ? N'ouzon ket met Oh, n'hallan ket mont amañ. Aïe, mais petra eo se? Oh. Oh, maman! Mammig! Da vreudeur zo vont er skol hiziv. Hein? Ha tata zo vont... Ya! Tata zo vont... Da petra? Er gêr? Ya! Ouais! Ta, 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 ta! Ding dong! Oh, tata! Tata! Met... Oh, mammig! Perak 'teus graet se? Peogwir te zo vont da gwelet tata. Pa e vo amañ. Oh! Amañ. Camille? Tata? Tadig! Plermaout! N'ouzon ket. Plermaout ivez. Tchik! Tata! Oh, yaou. Demat. Mais pelec'h e oa e oa oh da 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 vreudeur all? Ya. Oh, en ospital. Perak? Peogwir n'eus graet ar ski hag torret eo e zorn. Torret eo. Ah! Oh! Gwir eo? Ya. N'ouzon ket da bet eur emañ pe emañ o vont er gêr. N'ouzon ket c'hoazh. Oh! Hey, deus tata, te zo oan da debriñ ar an ya ya, komprenet 'm eus. Naon, naon du em eus. Petra 'teus? Brioche. Ya, me 'm eus c'hoant da gaout brioche. Ah bah deus alors. Ret eo Camille, gall a rez lakaat un asied all mar plij? Ya mammig. Ta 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 ta. Tadig zo amañ, tadig zo amañ. Hag tadig! A zo vont hag emañ o vont da zebriñ ganimp. Ah ya! Hag not vreudeur. Ya! Torret eo e zorn. Oh! N'eo ket just. Ya. Gall a rez mont, tata! Tadig! Emaon o tont. Allez, deus. Hi zo vont da zebriñ. Mat e oa, me zo mont d'ar skol. Kenavo tata! Oh, gortoz ac'hanon! Ha me ivez! Ale, deuit! Pa e oa er skol. Allez, prest oc'h? Ar c'hlas? Ya. Ya. Ar c'hlas zo amañ. Met pelec'h emañ ar petra? Nimp zo vont amañ eo. Deuit 'ta. Ya. Ah. Demat. Oh. Allez. Demat. Hein? Ya. Demat, mestrez. Demat d'an holl. Mat eo. Me zo... Ya. Oh, chaos digare, digare vras. N'eo ket grevus. Oh là là.